Yo, selamat pagi. Hari ini kita mau buat vlog lagi, mancing. Oke, hari ini kita sudah sampai di lokasi. Saya sengaja tidak ambil rekaman perjalanan karena ini lokasi biasa saya memancing, bos. Oke, jadi bagaimana apa kejadian pada hari ini? Saksikan video ini sehingga habis. Oke, ke lokasi yang mancing. Inilah cara turunnya, bos. Oke, alright. Oke, bos. Ini tempat kita letak barang. Oke, kita letak barang di sini. Dan disinilah kita mau prepare, bos. Oke. Mantap, bos. Oke, bro, kita mau pasang ini. Kita mau pakai air dulu. Oke, jadi kita prepare dulu. Prepare, kita pasang umpan dan kita buang dan kita tunggu. Atau ada ikan hari ini, bos. Oke. Oke, bos, ini kita sudah pasang umpan sotong. Jadi kita mau coba pasang pancing. Ini lemparan yang pertama, oke, bos. Kita coba lemparan pertama. Oke. Oke, kita sudah lempar, bos. Ini kita nampak siput, bos, besar. Ini besar, bos. Ini kita letak dulu. Kita mau pasang bunyi-bunyi. lagi tarik lagi, terus tarik. Besar datang, maka kita mancing cepat. Alright, mancing sudah pasang. Ininya telah dipasang. Sudah, bos. Oke, kita biarkan dulu. Oke. Sekarang kita prepare pancing yang lain, bos. Ombaknya kuat, bos.
bro. Kenapa ini? Terapus. Nih size nya kecil ya. Kita buang lagi.